Treimani luterlik kirik on ehitatud 1867. aastal ja eks ta olegi selline kabeli või palvemaja tüüpi puukirik, kuhu ka torn lisati juurde hiljem ja ehitamise järel see pühendati apostoli evangelistile Matteusele. Nii et Madise päeval 21. septembril vana kalendri järgi 1867 on toimunud selle kiriku pühitsemine. Häädemeeste kihelkonna territooriumile jäävatest kirikutest tõenäoliselt Treimani kirik on merele kõige lähemal asuv. Ja mingil moel on ju kiriku enda ehitusarhitektuuris kasutatud laevakujundit. Me näeme seal suise illuminaatoreid, nii et selle tõttu tõepoolest on see sümbol tugevalt rõhutatud. Treimani kiriku sisustus on tegelikult nagu omaette mikrokosmos, tegemist on väikese ruumiga, aga siin on mahutatud kõik vajalik. Ja nii on ka kantsel võib-olla tavapärasest väiksem, pigem puldikujuline. Altari ala on väike ja altari maal on repro, saksa päritolu kunstniku Walteri maalist evangeeliumi loole, kus Jeesus päästab vettevajuva Peetruse, tugevdades tema usku, sama motiiv, mis on paljude rannaäärsete kirikute altaritel. Ja nii nagu mikrokosmoses on siis vajalikud osised olemas, on nõnda ka oreliga, mis on mahutatud altari lõuna külje ja seina vahele, lõuna seina vahele. Ja tõepoolest organist ei saa olla väga suurt kasvu kunagi, kes Treimani koguduses teenib, et ta mahuks oreli pingile. Aga see tegemist on sellise üsna tüüpilise väikse koduoreliga, mida on aga aegade vältel putitatud ja täiendatud. Ja nii on Olev Kents ka 1990. Aastate lõpul seda orelit kõvasti täiendanud ja teinud ta kirikuoreli mõõduliseks. Treimani kant on piiriala ja selle tõttu ka kohalikud luterlased kuulusid enne Eesti ja Läti vabariiki Liivimaa kubermangu nii-öelda Läti distrikti, tegelikult eestikeelse abikogudusega, mis asus Salatskriva või Salatsi kihelkonnas. Ja alles siis 1920. Algul, sadakonda aastat tagasi, seoses riigi piiri tõmbamisega kahe maa vahele toodis Häädemeeste kihelkonda. Treimani nime kohta, nagu kohanimede kohta üldiselt on erinevat laadi legende, aga üks kõige levinumaid on siis see, et tegemist ikkagi ongi nii-öelda saksakeelse sõnaga. Ka saksakeelne nimetus oli Treimannsdorf ja sellega on mõeldud siis kolme hellu jäänud meest, tõenäoliselt siis põhjasõja järel, kui elanikkond suurelt osalt sõja ja haiguste tulemusena oli surnud ja nälja tulemusena, kes olid siis ka juba enam-vähem ootamas surma, endale haua valmis kaevanud, aga Jumal andis neile siiski elu ja jätkuvust ja terved suguvasad said aluse, mis moodustasid hilisema Treimani küla kogukonna.